Helo. Shwmai. Diolch am ymuno efo ni ar gyfer y gweithdy hwn, sef dy Lais, your voice. Anni Llŷn ydw i. Eloise Williams ydw i. Gruffudd Owen ydw i. A Taylor Edmonds dwi. Mae'r pedwar ohonom ni yn feirdd ac yn awduron ac rydym nhw wedi paratoi'r gweithdy hwn ar eich cyfer. Pwrpas y gweithdy yma ydy'ch cyflwyno chi i Senedd Cymru. Beth yn union ydy'r Senedd, beth sy'n digwydd yno, a sut mae'n effeithio ar ein bywydau ni. Byddai'n hefyd yn gosod tasgiau creadigol i chi i ddod â'r cyfan yn fyw. Mae'r gweithdy hwn yn fenter ar y cyd rhwng Llenyddiaeth Cymru a Senedd Cymru. Byddwch yn barod i ddysgu a chael lawn o hwyl. Mwynhewch! Mae bywyd yn llawn o benderfyniadau bach a mawr. Rydych chi siŵr o fod wedi gwneud canoedd o benderfyniadau heddiw heb i chi hyd yn oed sylwi. Enghraifft, pa hosan ddylwn ni wisgo gyntaf, chwith neu dde, beth ddylwn ni fita i frecwast, pa ddiw beiro dylwn ni ddefnyddio heddiw. Ond ydych chi di ystyried pwy sydd yn gyfrifol am wneud y penderfyniadau mawr sydd yn effeithio ar ein bywydau ni gyd yng Nghymru? Penderfyniadau fel pa lyfrau ydych chi am eu hastudio yn yr ysgol, pa mor aml dyla'r biniau gael eu casglu, neu faint o arian dylid i wario ar ysbytai, canolfannau hamdden neu adeiladu ffyrdd newydd. Wel, mae rhan o'r ateb i'w ganfod yn fan hyn. Dyma'r Senedd ym Mae Caerdydd. Yn fan hyn mae llawer iawn o benderfyniadau mawr Cymru yn cael ei gwneud. Ond pwy sydd yn gwneud y penderfyniadau yma? Wel, mae'r Senedd yn cynnwys 60 aelod sydd yn cynrychioli gwahanol rannau o Gymru, ac maen nhw yn cael eu dewis gan bobl Cymru i wneud penderfyniadau ar eu rhan mewn etholiad. Enw ar y math yma system o lywodraeth ydy democratiaeth. Beth ydy democratiaeth? Wel, yn syml iawn, beth mae democratiaeth yn ei olygu ydy dewis y bobl. A gallwch wneud arbrawf i ddangos democratiaeth ar waith yn eich dosbarth chi rwan. Dwi am ofyn y cwestiwn syml. Pa un ydych hoff chwaraeon o dosbarth? Pêl-droed neu rygbi? Rwan ta, athrawon, byddwch yn barod i gyfri a chofiwch dim ond unwaith y cewch chi bleidleisio. Rhowch eich dwylo i fyny pawb sydd yn hoffi pêl-droed. 3, 2, 1, dwylo fyny. Da iawn. Mae cyfle i'r athrawon i gyfri. Na chi, os ydych chi wedi gorffen cyfri, dwylo lawr. Rwan ta, pawb sydd yn hoffi rygbi, rhowch eich dwylo i fyny. 3, 2, 1. Eiliad bach i'r athrawon gyfri. Dyna ni. Ac os ydy'r athrawon wedi gorffen cyfri, dwylo lawr. Rwan ta, eich bod chi wedi cyfri pleidleisiau, dylech chi wybod os mae pêl-droed neu rygbi ydy hoff chwaraeon o'ch dosbarth. Ond cofiwch, tydi democratiaeth fyth yn stopio. Efallai mewn amser byddwch chi wedi newid eich meddwl, a dyna pam bod etholiadau newydd ar gyfer y Senedd yn cael eu cynnal bob 5 mlynedd. Wrth gwrs, mae dewis aelodau i'r Senedd ychydig yn fwy cymhleth na dewis rhwng pêl-droed a rygbi. Ym mhob etholiad, mae'n llythrennol cannoedd o unigolion. Pob un efo syniadau a blaenoriaethau gwahanol yn ceisio am le yn y Senedd. Mwy o sydyn, mae dewis yn dod yn fater llawer anoddach. Felly, ar gyfer y dasg nesaf, dwi am rwy mwy na 2 ddewis i chi. Rwan ta, dwi'n fardd, a rhan o waith pob bardd ydy dewis y geiriau a llinellau gorau ar gyfer ei gerdd. Os gymerydwn ni'r llinell, 3 pheth sy'n annwyl i mi. 3 pheth sy'n annwyl i mi. 3 pheth sy'n annwyl i mi. Rwan ta, os ydw i eisiau creu cwplet, dwi angen ffeindio llinell arall sydd hefyd yn odli efo i mi. Ac mae hynny'n rhoi lot o'r opsiynau i mi. Rwan ta, beth am i chi ddewis ail linell o'r dewisiadau isod? 3 peth sy'n annwyl i mi, neu llai, yw tatws cig a grefi, neu yw pêl-droed, golff a rygbi, neu yw cartref, gwres a chwmni, neu yn ola, yw iechyd, lles a gwyrddni. Pleidleisiwch chi dros eich ffefryn a chofiwch y mwyaf o ddewisiadau sydd gennych chi, yr anoddaf ydy'r dewis. Pob lwc.
Be sy'n cael ei benderfynu yn y Senedd? Rwan eich bod chi'n gwybod be di'r Senedd ac am yr aelodau, da ni am edrych ar y pynciau y mae'r aelodau yn cael gwneud penderfyniadau arnyn nhw dros Gymru. Mae aelodau'r Senedd yn bwysig gan ei bod nhw'n gwneud dewisiadau sy'n effeithio ar bob un ohono ni sy'n byw yng Nghymru, dim ots be di choedran chi na be da chi'n neud. Maen nhw'n cael ei dewis i gynrychioli eu cymunedau ac anghenion yr ardaloedd, i wneud dewisiadau a fydd o fydd i'r bobl. Mae aelodau'r Senedd yn gwneud penderfyniadau ar rai pynciau penodol. Mae pynciau eraill yn cael eu trafod yn San Steffan yn Llundain, lle mae'r penderfyniadau yn effeithio ar gwledydd y Deyrnas Unedig i gyd. Mae'r Senedd yn trafod pynciau a gwneud penderfyniadau sy'n effeithio ar Gymru yn unig, ac mae'r broses hon hefyd yn digwydd yn Seneddau'r Alban a Gogledd Iwerddon. Felly beth ydy'r pynciau? Mae'r llun yma yn dangos rhai o'r pynciau y mae'r aelodau ni trafod ac yn llunio deddfau ar ei cyfer yn Senedd Cymru. Mae hyn yn golygu fod ganddo ni deddfau sydd ychydig yn wahanol i lefydd eraill yn y Deyrnas Unedig. Da ni wedi gweld hyn yn digwydd yn ystod y flwyddyn dwytha hefo rheolau gwahanol am gyfnodau clo ar ymatab i Covid-19. Felly, sut mae'r penderfyniadau yma yn edrych go iawn i chi a fi? Dyma enghreifftiau o rai o'r deddfa mae'r Senedd wedi eu pasio. Newid y system rhoi organau i optio allan. Cyflwyno tâl am fagiau plastig mewn siopa. Creu rôl Comisiynydd Plant. Gwahardd ysmygu dan do. Tocynnau bws a phresgripsiynau am ddim i'r henoed. Mae gwledydd eraill yn y Deyrnas Unedig hefyd wedi cyflwyno'r deddfau hyn, ond mewn sawl achos, Cymru oedd y cyntaf i wneud hynny. Felly, ar gyfer y gweithgaredd yma, y peth cyntaf dwi eisiau chi wneud ydy dewis rhif rhwng 1 ag 8. Na fo, ydych chi wedi gwneud? Iawn. Dyma be mae'r rhifau yn ei cynrychioli. Rhif 1 ydy dŵr. Rhif 2, bwyd. 3, henebion. 4, twristiaeth. 5, tai. 6, chwaraeon. 7, gwasanaethau iechyd meddwl. Ac 8, amaeth. Sgwennwch y pwnc yma chi'n cyfatab iddo ar ganol darn o bapur. Lluniwch y fap meddwl am beth ar ydych chi'n meddwl amdanyn nhw wrth feddwl am y pwnc yma. Does na ddim atebion cywir nac anghywir, felly pidwch â gorfeddwl y peth. Dim ond ystyried be mae'r pwnc yn ei olygu i chi yn bersonol. Ella'ch bod chi awydd tynnu lluniau hefyd i'ch helpu chi, neu ella bod y pwnc yma yn ysbrydoli rhyw gwestiwn neu ddau. Os mae rhif 3 oeddech chi, henebion. Ella byddwch chi'n meddwl am Gastell Caerdydd neu Gastell Conwy a'i hanes canoloesol. Tynnwch Llŷn tyrau a ffenestri castell neu ysgrifennu cwestiwn, rhywbeth fel pam i bod hi'n bwysig yn bod ni'n diogelu henebion. Neu sut adeiladwyd Castell Caerdydd? Neu ydyn ni'n dysgu digon am henebion Cymru? Cofiwch gynnwys eich syniadau chi a cheisiwch lenwi'r papur. Rwan ta, da chi'n gwybod beth yw'r Senedd, sut mae'r aelodau yn cael ei dewis, ac ar ba bynciau maen nhw'n cael gwneud penderfyniadau. Felly be am drafod lle a sut maen nhw'n gwneud y penderfyniadau pwysig yma. Yng Nghrombil adeilad y Senedd mae'r siambr, sef stafell fawr gron efo mosaic gwydr hyfryd yn ei chanol i. Ac yn fan hyn mae'r aelodau yn trafod neu'n dadlau ac yn gwneud y penderfyniadau. Mae rhai penderfyniadau da ni'n neud o ddydd i ddydd yn hawdd i'w gwneud. Er enghraifft, be gai frecwast? Tost? Neu y grawnfwyd? Tost. Chi'n gweld? Roedd hwnna yn eitha hawdd yn doedd. Do'n i'm yn gorfod trafod efo neb na chael dadl efo fi fy hun am y peth. Nes i jyst meddwl am eiliad a phenderfynu. Ond yn y siambr, mae'r penderfyniadau ychydig bach yn fwy pwysig, felly yn gallu bod yn rhai anodd i'w gwneud. Mae'n rhaid trafod, ac mae hynny yn aml iawn yn arwain at ddadl. Dadlau o blaid, felly eisiau i'r rhywbeth ddigwydd,
neu dadlau yn erbyn, ddim eisiau i rhywbeth ddigwydd. Ar gyfer y gweithgaredd yma, dwi eisiau i chi droi eich ystafell ddosbarth yn siambr. Y pwnc trafod ydy, dylai disgyblion Cymru gael gwersi ychwanegol dros yr haf. Bydd yr athro yn eich rhannu chi'n 2 grŵp. Bydd un grŵp o blaid gwersi ychwanegol a'r grŵp arall yn erbyn. Yn eich grwpiau, trafodwch y pwyntiau y byddwch chi yn ddefnyddio i ddadlau eich achos. Yna, ar ôl 10 munud o drafod yn eich grŵp, gosodwch y byrrau a'r cadeiriau mewn cylch, yr un siap a'r siambr. A dyna chi, mi fydd ein amser dadlau. Sgwni os allwch chi ddod i benderfyniad gyda'ch gilydd. Allwch chi newid meddylia'ch ffrindiau tybed? Pob lwc. Fach chi'n siŵr o fod wedi clywed eitha tipyn am y Senedd erbyn hyn, ac yn deall eu gwaith nhw'n eitha da. Ond beth sydd gen hyn i wneud efo chi? Wel, eitha dipyn a dweud y gwir. Mae'ch llais chi yn bwysig ac yn bwerus, ac mae yna gymaint o ffyrdd gwahanol i chi ddefnyddio'r llais hwnnw. Beth fedrwch chi wneud? Wel, mi allwch chi gysylltu efo'ch cynrychiolwyr lleol, eich cynghorwyr a'ch aelodau o'r Senedd. Mi allwch chi sgwennu llythyr neu e-bostio i ddweud eich dweud ar y newidiadau yr hoffwch chi ei gweld. Mi fedrwch chi gychwyn ymgyrch oddi fewn eich ysgol neu yn yr ardal leol. Mi allwch chi ofyn i'r bobl o'ch cwmpas pa fath o bethau yr hoffwn nhw ei newid, a chychwyn ymgyrch i wella'r ysgol neu'r pentref. Fedrwch chi godi arian ar gyfer elusen, creu taith gerdded neu noson di-gwsg noddedig. Mae yna lwyth o syniadau gwych i godi arian ar gyfer achosion da. Mi fedrwch chi gysylltu gyda'ch papur lleol. Gallwch ysgrifennu erthygl papur newydd yn amlygu mater sy'n bwysig i chi. Mi fedrwch chi gychwyn ymgyrch ar-lein efo help brawd neu chwaer neu riant. Falle gallech athrawon eich helpu chi hefyd. Mi fedrwch chi gychwyn petisiwn, ond mae angen 50 llofnod ar eich petisiwn mwyn iddo gael ei ystyried gan y pwyllgor, a 10,000 o lofnodion mwyn iddo gael ei ystyried gan y Senedd cyfan. Mi fedrwch chi brotestio yn heddychlon. Eich llais chi yw un o'ch cryfderau mwyaf. Neu, beth am roi eich enw ymlaen fel ymgeisydd ar gyfer Senedd Ieuenctid Cymru mwyn cael dweud eich dweud. Mae yna gymaint o ffyrdd gwahanol mwyn defnyddio eich llais. Mae'r llun yma yn dangos streic ieuenctid dros hinsawdd tu allan i'r Senedd yn 2019. Fe gymrodd nifer o bobl ifanc ddiwrnod i ffwrdd o'r ysgol mwyn protestio. Yn fuan wedi'r brotest yma, fe gyhoeddodd Llywodraeth Cymru ar gyfwng hinsawdd i Gymru. Y cynllun erbyn hyn yw i Gymru ddod yn wlad carbon niwtral erbyn 2030. Pa mor anhygoel di hynny? Mae'r bobl ifanc yma wedi creu newid, ac mi allwch chi hefyd. Da chi'n gweld pa mor bwysig ydych llais chi. Dwi wrth fy modd yn clywed beth sydd gan eraill i'w ddweud. Ond, beth ydych chi yn ei feddwl? Be, fysa chi'n licio i newid mwyn gwneud Cymru yn le gwell? Pa faterion sy'n bwysig i chi? Sut Cymru hoffech chi i weld yn y dyfodol? Os fysa chi'n gallu newid un peth pwysig iawn, beth fyddai hwnnw a pham? Reit, di pawb yn barod i gychwyn y weithgaredd. Yn yr ymarfer yma, da chi am ddefnyddio'ch llais chi drwy gychwyn ymgyrch. Fel dosbarth, trafodwch pa fath o bethau fysa chi'n licio i newid mwyn gwneud Cymru yn le gwell. Sgwennwch restr, yna dewiswch yr un pwnc da chi'n deimlo gryfaf yn ei gylch. Meddyliwch am pa fath o luniau fyddai'n dynnu sylw pobl at eich achos, pa liwiau sy'n mynd i ddal sylw, a pha liwiau sy'n bwysig i'r thema da chi'n trio i rannu. Mae geiriau yn bwerus dros ben, felly mi fyddwch chi angen creu slogan hefyd. Mae'ch slogan angen bod yn hawdd bod pobl yn ei gofio. Cofiwch fod angen iddo fod yn un byr felly. Felly, falle gallwch chi gynnwys odl. Mae'n enghraifft dda yn y Llŷn. Un byd, un bywyd. Cofiwch gael gwarad ag unrhyw eiriau sydd ddim yn angenrheidiol. Dwi'n sgwennu o ddydd i ddydd ac yn treulio mwy amser yn ail-ddrafftio ac yn golygu nag ydw i yn sgwennu yn aml iawn. Felly pob lwc i chi.